Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala. Sidang penonton yang dikasihi sekalian, sempena hari raya Aidil Adha ini, saya bagi pihak pengurusi Sekretariat Himpunan Ulama Rantau Asia dan juga sebagai penyelaras Persatuan Ulama Sedunia Cawangan Malaysia mengucapkan selamat Hari Raya Korban kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat di mana saja rancangan ini dapat dilihat dan didengar, sama ada di Myanmar, Burma, maupun di Kemboja, maupun di Indonesia, maupun di Singapura dan beberapa negara ASEAN yang lain. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla menyatukan hati kita dalam agama tauhid, dalam dakwah Islam, dalam merayakan hari besar Islam, Hari Raya Korban 1434 Hijrah ini. Kaum muslimin yang dikasihi sekalian, Allah berfirman dalam surah Al-Anfal ayat 46, wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Patuhilah Allah dan Rasulnya, janganlah kamu berkelahi, nanti kamu akan gagal dan hilang reputasi, keharuman reputasi kamu. Dan bersabarlah, karena Allah bersama orang yang sabar. Dalam ayat ini Allah SWT menegaskan supaya umat Islam mematuhi Allah, mematuhi Rasul, dan tidak mematuhi nafsu syahwat dan musuh-musuh mereka dari kalangan Zionis, kalangan imperialis, jin dan manusia. Dan mereka diamanahkan, dipesankan kepada mereka supaya mereka tidak saling bertengkar, berbalah, berkelahi, sebab ini akan membawa kepada kegagalan dan hilangnya reputasi, keharuman reputasi. Bersabarlah, sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Di dalam surah Al-Mu'minun ayat 52, 53, Allah menegaskan, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fattaqun, bahwa ini adalah umat kamu, umat yang satu, dan akulah Tuhan kalian, maka bertakwalah kepada aku. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladihim farihun. Tetapi malangnya mereka, keadaan mereka menjadi kucar-kacir dan menjadi berkumpulan-kumpulan. Setiap kumpulan bangga dan suka dengan apa yang mereka ada. Muslimin muslimat dikasihi sekalian, ini adalah satu peringatan yang sangat dalam maknanya, yaitu umat Islam mestilah hidup berlandaskan kepada dasar-dasar agama. Hidup berjuang mematuhi kehendak-kehendak agama dan tidak mematuhi kehendak-kehendak musuh mereka dari kalangan Zionis, imperialis, iblis dan sebagainya. Sebab itulah apa yang dilaungkan dalam Hari Raya Korban ini adalah ungkapan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Tidak ada Tuhan kecuali Allah, Allah Maha Besar, dan seterusnya. Kaum muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, sempena Hari Raya Haji ini, marilah kita sama-sama memikirkan tentang nasib yang sedang dialami oleh umat Islam.
nasib umat Islam di Algeria, di Syria, di Mesir, bahkan di seluruh dunia Islam, rata-rata mereka mempunyai nasib yang malang, di mana mereka ditindas, mereka dianiaya. Ramai hari ini umat Islam, pejuang-pejuang Islam di Mesir ditahan, dan sebahagiannya telah dibunuh, dan sebahagiannya diseksa oleh rejim tentera yang mematuhi kehendak-kehendak barat, kehendak imperialis dan Zionis. Kalaulah mereka kembali kepada ajaran agama, menghargai nyawa umat, dan mengetahui matlamat perjuangan umat, dan mengetahui tipu daya musuh-musuh Islam, sudah pasti mereka tidak akan mengalami kemusnahan, tidak akan berhadapan dengan keadaan yang begitu rawan dan malang. Inilah nasib umat Islam, sebahagian daripada umat Islam dalam Hari Raya Kurban ini. Mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla menyelamatkan mereka, membebaskan mereka daripada pimpinan taghut yang mengikut hawa nafsu, membunuh nyawa tanpa berkira. Inilah yang sungguh menyayat hati kita dalam kita merayakan Hari Raya Kurban pada tahun ini. Kita tahu umat Islam sedang berada di Arafah, sedang berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan doa mereka dikabulkan, dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh itu marilah kita merenung kepada dorongan-dorongan ayat dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menegaskan tentang pengharaman memakan harta sesama sendiri, yang menegaskan tentang keperluan dan kewajipan mengelakkan perbuatan dosa dan angkara, permusuhan, pembunuhan, penganiayaan, dan sebagainya. Allah menegaskan, "Fakhtalafal ahzabu min bainihim, fawailul lil ladzina kafaru min mashhadi yaumin 'adzim." Golongan yang berkomplot dan berpecah belah dalam berbagai aliran yang salah, bertikai sesama sendiri, maka celaka dan neraka wailah bagi orang-orang yang mendustakan ajaran agama. Min mashhadi yaumin azim, pada hari umat manusia semuanya dihimpunkan di padang mahsyar kelak. Allah menegaskan, walau syaa rabbuka la ja'alan nasa ummatan wahidah. Di dalam surah Hud ayat 118-119. Kalau Allah mahu, nescaya Allah jadikan kamu ini umat yang satu. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Tapi malangnya mereka terus menerus berpecah, kecuali orang yang disayangi dan kasih oleh Allah Azza wa Jalla. Sidang penonton yang dikasih sekalian, marilah kita sama-sama menghayati ajaran agama dan hidup di bawah lembayung syariat, melaksanakan titah perintah Allah, menjauhi larangannya, dan menegakkan syariat, dan mengikut keadilan, neraca keadilan seperti mana yang telah dinyatakan oleh Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran dan hadis. Semoga hari raya ini akan mendatangkan peluang dan ruang yang lebih banyak kepada kita untuk membuat kebaikan, membuat kebaikan. Semoga kita akan dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, dan dijauhkan daripada segala malapetaka, dan tidak adalah manusia yang berubah menjadi pembunuh bangsanya dan kaumnya kerana menurut hawa nafsu dan syaitan. Tidak adalah mereka yang akan kembali kufur setelah beriman. Mudah-mudahan kita diberkati Allah dalam
sempena kita menyambut Hari Raya Haji ini dan Kurban ini. Dan marilah kita memenangkan Islam. Marilah kita berjuang untuk menegakkan keadilan Islam, membersihkan negara kita daripada segala ciri-ciri manusia yang durjana dan rasuah, membebaskan diri kita, memerdekakan diri kita dari kongkongan nafsu syahwat. Sebenarnya inilah yang ditegaskan oleh Allah Azza wa Jalla di dalam Al-Quran. Apabila kita disuruh berjuang membebaskan negara atau umat dari kongkongan kebatilan, taghut, kezaliman, syaitan, kejahatan dan sebagainya, ini adalah untuk menyebabkan kita menjadi bahagia, sejahtera di dunia dan sejahtera di akhirat. Mudah-mudahan kita diberkati Allah. Billahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.